Popanda nyengo yowawa palibe umboni. Ndi chifukwa chake tikalowa m'mawu kuchokera kwa Korinto 1 Korinto chapter 10 akunena kuti Mulungu amalola kuti tiyesedwe, koma sazalola kuti tiyesedwe kuposera msinkhu wathu. Tikalowa m'mawu muli zitsanzo zambiri za anthu amene anakumanapo ndi zowawa, koma chosangalatsa nchakuti anthu aja yes anakumanapo ndi zowawa, koma zowawa zija sanamwalire ali mzowawa zija, kutanthauza kuti pamakhala nyengo zina zimene Mulungu amalola kuti zibwere pa moyo wathu, kuti Mulungu iyeyo akazionesere kuzera mwa nyengo ija. You know what? Chipanda anthu ena kukunyoza iwe, ukulu wa Mulungu sungaonekere. Mulungu pena amalola kuti tikumane ndi nyengo zokhoma kuti anthu ena akadziweza mphamvu yake. Yosefe chipanda kukumana ndi nyengo yokhoma, abale ake sakanadziwa mphamvu imene Mulungu ali nayo. Davide chipanda kudutsa mnyengo yokhoma, anthu sakanadziwa mphamvu imene Mulungu ali nayo. Hana chipanda kudutsa mnyengo yokhoma, anthu sakanadziwa mphamvu imene Mulungu ali nayo. So popanda nyengo yowawa palibe umboni. Nyengo yowawa imayimirira umboni. Ngati Mulungu walola kuti udutse mnyengo yowawa, dziwa kuti Mulungu alolanso kuti udalitsidwe. Tiye tione nkhani ya Yobu. Yobu before asanadalitsidwe anayamba kukumana ndi zowawa. Yosefe before asanadalitsidwe anayamba kukumana ndi zowawa. M'Bible muli zitsanzo zambiri. Davide asanadalitsidwe anayamba kukumana ndi zowawa. Ingakhale Saulo asanadalitsidwe anayamba kukumana ndi zowawa. Hana asanadalitsidwe anayamba kukumana ndi zowawa. So zowawa zimene ukumana nazozi sizayambira pa iwe. Chofunika kwambiri pamene mukukumana ndi zowawa za mitundumitundu, mukuyenera mumukakamire Mulungu. Mumukakamire Mulungu kuti ukulu wake ukaonekere pa moyo wanu. Chifukwa munthu sungaone chipambano ngati nkhondo imene ili pa moyo wako sunayigonjese. So ukuyenera kuti uyigonjese nkhondo imeneyo uwona ulemerero wa Mulungu. Osagiva, osadandaula. Mulungu ali mbali yako ndipo chipambano chikubwera. Amen.